I tino mōhiotia kā matawhaurua te tau tuatahi o te whakataetae Toyota Cup. Ki te hinga ngā Bulldogs Under 20s, tā rātou whiringa whāiti ki ngā Broncos, ko rātou tērā mō te tau. So in the semi-final tomorrow against Broncos, if we lose, we're out. And if we win, we keep playing for the grand final. I've been a little bit nervous, knowing that it's a do-or-die situation for us against the Broncos. It may be the last game I ever play with the blokes I've been playing with the last 9-10 months. I tīmata a Jacko Makatoa me Pakiafu i te tau nei i tētehi taumata angitu. Engari, kua māriti iho tō rāua kapa i te whakataetae. The last 3 weeks or so was pretty hard for the boys, going from third to seventh in the space of 3 weeks. We really were going downhill at the time. Team's been losing not because of the technical side of it, it's more of the mental side of our game. All the boys knew after last week's game that we were in the top eight and we knew what we had to do for this week's game. Nā te kino o Ōkewa kua mate ngā Doggies ki te tākaro ki a Brisbane e rua ngā wā, e rua ngā wiki. Ka mutu, e tino toa ana ngā Broncos. Coach was a bit disappointed in the boys' performance after we were leading at half time. So he just wanted us to switch on and support one another on attack and defence. Their forwards surprised a lot last time. They were really competitive in the forwards. They won the ground a lot of the time and they probably got over the top of us in that area. It's something we'll try and address tomorrow. At the ball, come at the ball, come at the ball. Coach has been telling us about their key players, their halfback especially. Ko Ben Hunt te poutoko mō ngā Broncos, ā, kua tāngia kētia tōna ingoa ki ngā rokiroki Toyota Cup. We got our Toyota Cup Player of the Year, so we're really just going to try and shut him down. Both Pucky and Jacko are great off the bench for us. They add some spark to us. Their attack is what we're after, so they'll be injected at certain times to have a big impact on the game. I really want to win tomorrow night. I'm pretty sure most of the boys do. I badly want to win this game because I don't want to finish off on a bad note. Need to be made on Harrison. Ā muri ake nei, pai tū, pai hinga mō ngā Bulldogs. Kāore i tū atu i ngā tākaro pai tū, pai hinga. Kua takoto te mānuka ki ngā Bulldogs, patua ngā Broncos, puta rānei i te whakataetae. The referee, coverage of the Toyota Cup finals here on Mai te tīmatanga he tino pakanga tēnei. Defensive set so far from the Bulldogs. They got one tackle to last. Ringa kakama nā Ben Hunt, he piro te hua, e oho Bulldogs. They get the Broncos on the back foot, they'll get some territory. They'll get out of this 40 metre zone, and that's not a bad offload, that's going to help. He pito mata kai tēnei mahi a ngā Bulldogs. He whana, The chip over the top. There's some Bulldogs players there. They roll it on the boot. They go again. I pēhia rānei. Pao me ngā Doggies hoki. Bulldogs 6, Broncos 10. Ben Hunt me te makatāwhana. Doggies e raru ā taupāpā ana. Kāore ngā Doggies i te paku harikoa. Away from, I think, from everyone concerned that he got this football down, but I've got to say, yeah, he did lose it. Kei te tino pīrangitia te hanga pū io o Pakiafu. Ka haria ki te rārangi. Oh, heka kua ngaro i a ia. It's a lot better. Good ball and all tackle from Kahu that need to be made on Harrison. Farmer and Idris got rid of one. Tē taea te topa pū te aukati. He maka miriona tā! Bulldogs kua ora anō! Ko te hiahia o ngā Bulldogs mā te piro e mutu ai tēnei wehenga. Hiahia kua tutuki! Ka haere ōrite ki ngā wharau. That's a huge, huge play from the halfback. All right, another 40 minutes to go. The Bulldogs have to win, otherwise their season's finished. To within one game of a Broncos me te tuku whānui. He kāwharu te topa pū. Ka tuku i te pāoro. E ora tonu ana. Now Hunt has it. They have to keep it alive. McCulloch, he'll put a kick over to the left. And there's a three-on-one situation. They've come back with it. Now Tupou got inside of Idris and they score. Kua pā ki te ringa o ia kaitākaro mō tēnei piro, Broncos kei mua anō. He oma pakari nā te topa pū. Tūwhāngai e wātea ana ki te māui. Parirau kua piro. Ka ruku a Canterbury ki runga i te pōro takoto ana. Oh, he hāmene. Knocking them, coming through and knocking the bloke over. That's an extraordinary decision. Right next to the post, puts it over. They're out to six, so they won't get beaten here, Brisbane, you wouldn't think. Kua mutu te Toyota Cup mō ngā Canterbury Bulldogs. Te mutunga o tētehi tau papa toi ake mō Jacko Makatoa me Pakiafu. We've been so nervous before. All the boys were hyped up, ready to go, heads on. We knew that we had to fix up on some things at halftime. Our coach just wanted us to cut out on the mistakes. We failed to do that in some areas. I reckon I started off all right, but then when the game went on, started to pick up the tempo, and all the boys were happy at half time, but at the end of the day, we didn't come out to win, so yeah.